Bon ekdom no se nungliya hinwi khibi rwkhe se ang tongnai. Nwng khe to khibi da man nini chwla rokno? Cherai tongo tobo nwng khibinai. Kaham khe tongnai nini bini jano. Tin bar khibijak, monde thangwi swmai bai khibijak, tin bar khibijak. Tabuk khe paper khe war khai se, joto kisu khlaiwi, nini upor action nana jada mai samung. Hwnkhe nugwi mankha na yango chini takhuk Samir. Hwnkhe yango tamsi khamni bo nai? Surabhi. Debbarma da Chakma da? Debbarma no na? Last time o chwng je nukha YouTube o 14 November o, 14 November o tai hwnkhe Samir Debbarma boni iko bini logi songni photo riwi kapjak mising dari rok khlaijak hinwi bini bwrwino rutukmani. Rutukmani. Chwng nugwi mankha na tini finally chwng mankha borok Hyderabad o mankha. Miya ono twi phaio, chwngno tubuo. Hwnkhe bo bahai khe sok paikha, abo to chwng bini kutui khna laiano. Hwnkhe jeta mising dari khlaimani bisingtwi koi mas wngkha? Nwng bini bwrwino mising dari khlaimani Samir? Nini thana ani thana ya, nwng bo mising dari khlai khe khlaiya? Buphuru khlai? Amo 4 mas. 4 mas ni pore finally tini nini bwrwino nwng nini gana o phai manlai kha na? Amtwi da, mane phai malai kha ta? Nukha, rutukmani pore o. Hwnkhe chwng bo YouTube o nukmani khe last 14 November o ang nugo YouTube o. Hwnkhe cherai bo masa gwnang. Hwnkhe to nini bwrwi bo hai khe phai sok paikha bini bukhuk twi bo chwng kok khnai no. Cherai masa chikon de tongo. Cherai koi bosor wngkha mo? Cherai hwnkhe 2.5 bosor wngkha na? Cherai 2.5 bosor wngkha. Hwnkhe jeta nini bwrwi mising mani ba nwng dari khlaimani, bare nwng bai kuno nok rogo kuno keseng kereng wngwi da nono kaham hai sawi da ongkhor kha nwng kisa kok thani sai khwnarwi la kaham khe. Ano phone bai saka. Tamni sao? Ano saka bo nokni, ani nokni nokhorma dino saka, ani mani nogo thangnai hinwi sa. Hwnkhe ang thangdi ang phaikhe nai mano jaga khe. Ahine bo thangkha, aboni pore bo thokai sawi village bai phai paikha. Ahai wngkha. Hwnkhe amo pore khe ang malai liya bo tei ano phaikhe swijak wng thangkha. Bono video rok nukha ang Instagram rogo. Ang kubui nukha ano video rok hapha ta. Mane kubuni chwla bai? O Alex khe sabo? Alex khe ang siniya. Alex sabo? Siniya, siniya. Alex siniya. Hwnkhe bini bukhuk hwnkhe bo bai nukha. Bo bai nukmani pore phano nwng bono ruk tongo. Rutuk tongkha. Mane tamni bagwi to boi bono bunan bagwi to na toknan bagwi to na boi tei sodar khapina bagwi. Bwsa bo tongo, bwsani life bo nosto wng thanai ble. Abo hwnwi ang luk thai tongo, rutugwi tongo bono ang. Mane tei se sodar khapina bagwi cherai ni bwsano nawi. Da kon belai kaham statement, takhuk Sumit. Hwnkhe chwng chini bukhuk Surabhi no bo swngano hai hai. Tini takhuk Samir sao je nwng nogo mane cherai tamni phaikamo? Bini man nogo thangnai. Oh, bini man nogo thangnai hinwi cherai khe phaidari nwng tini kubuni chwla Alex bai yango phatar hasteo phaimani, nwng tubujakmani. Nwng aboni mane bomo hai khe nwng yango sok phaikha, nwng kisa aboni twi nwng kisa sai khwnala nini bukhuk bai no. Lei baba, eba bini bihik bwsa kwrwi, bihik bai kaklajak chwng bwsa jono masa hinwi sawi ba ano na phaikha. Ati, hwnkhe room bo phaikha, hwnkhe bini ma song phone khai bini bihik tongo, bwsa tongo hinwi sakha, hwnkhe nogo thangkha, hwnkhe bini nogo ang rang ri horo bono. Acha, mane bini bihik bwsa kwrwi hinwi se sawi no phai tumani, mane nwng bai nono logi song swnamnai hinwi nwng bai kaijaknai hinwi phaimani. So, hwnkhe bo khoroksa Alex hwnkhe bihik bwsa gwnang borok. Hyderabad o tongo bo. Hwnkhe sabon bo tong. Mane nogo thangkha, bono gari bhara kwrwi ang no ringo. Nwng gari bhara ringo. Mane nogo bihik bwsa gwnang se bo nono, mane bihik bwsa kwrwi hinwi kaijakna hinwi twi mano. Bihik bwsa gwnang kaklaijak hinwi sao, bwsa jono masa hinwi sajak. Hwnkhe nwng bo kaklaijak, hwnkhe nini to cherai yang bo bai se tong phungo, hwnkhe nwng bo bai khe kaklaikha. Bo bai le ang kaklaijak no. Nwng bai kaklaijak da? Kaklaijak. Police o thangwi naimani no. Sudu ani nokni bo. Ani para borok abo to sai mano. Bo bag twi phai mano. Joto nuk tongo. Hwnkhe mo video ni maidhyamo no ang tei waisa kok kwcharnai. Phatar hasteo tongnai lukurok, Bangalore wngdi, Chennai wngdi, eba Hyderabad wngdi. Nijini nogo bihik bwsa tongwi kebono nijini bihik bwsa kaklaijak kwrwi hinwi keboni buini nukhungno swbaiwi buini bihik bwsano ta tubaidi, please, belai biriman nango chwng. Mo video ni maidhyamo no ang mo kok kaisa kwcharo. Tangwi hinkhe do, tabuk norok no Samir to sao cheraini bobisot hamya wngnai, haiphano chwng teisa miliwi tonglai phinai hinwi bo nono hamjagwi phaimani yagulo o cheraini bobisotno nahawi ba nwng tamo uansuk norok kwnwini bisingo teisa hamjakmung wngwi teisa nukhung khalai da manphi? Mangla khaima tongo. Bahai problem mangla khaima tongmani? Bini problem khe bo ano torture khai daily no abono. Bo tabuk to ang tei chuak nang liya hinwi tei se bwsani bohrok rang bwswk nai tang nong bwskango gosiwi tong hwnkhe chang chang nang tei tong. Bo tongnai. Hingke bono kuno paper rok, kuno document rok, kuno siri sign khairi jesa phano ulo bini uporo action nai mana jat, amo hai khe kuno rikhe nwng tongwi da man? Atro, are bon ekdom no sinung liya hinwi khibi rikhe chang tongnai. Nwng khe to khibi da man nini chwla rok no? Khibinai khe cherai tongkha. Cherai tongo tobo nwng khibinai. Kaham khe tongnai nini bini jano. Phiya tinbar khibjak, mondir thangwi swmai tang khibjak, tinbar khibjak. Tabuk hingke paper khe work khai se joto kisu khlaiwi nini upor action nahna jata mai samung khlai sinai. Nini bwrwi ni kok mote o. Nwng goda gose? Atwi hingke tongnai. Atwi hingke tongnai nini bwrwi. Gosi o. Hingke norok no paper work nwng bo sign khlai di, bo sign khlai nai. Nini bihik bwsai bai bo kaham khe tong khe nwng bo kubuni, tei illegal omo hai rok tei tong mangala khai se. Are ang tong de bong paran bo thang de. Bong paran ni borok ya tabuk jeta bo nwng bo, bo sign khai khe nwng khainai da gosi. Phone khai rang se bo bin tong mo ni khiman khibi. Bo khibinai hinai bo bo gosinai bo bo nwng bai hamjak mui tongnai hingke nwng bo khlainai. Wngkhe na bole. Belai ham kaham kok, tai hingke cherai ni bobiswt no nawi norok tewsa kwthalai ma hangke norok ni bagwi no kaham. Haino hai. Hingke tewsa ah jaga o no tei chini takhuk okra tongo. Tini joto kisu communication khaiwi norok no nungwi oro joto nai tongnai. Bo the kok the thaini o video mai dong bo bo kwchar khe. Puilano hambai. Obono ang kaisa kok sana muchungma hwnkhe mo hai se je chwng je o YouTube o viral nukmani bisingtwi tei chwla Bangalore ni haiwi hwnkhe bini bai hinwi sawi sinilaiya. Ayang twi communication khai ri hinjakmani bisingtwi chwng 28 tarik ni simi rutungmani. Hwnkhe aphuru maliya borok room ni kharwi thangkha. Hwnkhe tei waisa hai phano chwng o kharmani bisingtwi ulo khobor mamani pore o bwrwi no chwng kaisa communication khaimani bisingo tabuk mwnai hisabwi bono ang samani bisingo bono call khlaikha. Hwnkhe khai tabuk je bo phainani hinwi to phaipaikha ang tubukha. Hwnkhe oro o je ang tubumani karon khe mo hai se khoroksa family to kaklaiwi chwrai bwsa gwnang, 2.5 bosor hai wngjak chwrai. Jodi omo hai khe kak khe tabuk o chwraini bobiswt bobo hai wngnai. Omoni bagwi ang bono mwnai hisabwi communication khaiwi naharkha, bobo ani kok khwnai haikha. Hwnkhe tabuk je omoni bisingo bo tabuk bong thani 1 taka rang kwrwi, khokcham kwrwi. Oro bo ang kisa chubanai nongni bagwi hinwi ang mwnaino bo sahorkha, mwnai ani kok khwnai phaikha. Hwnkhe tabuk swk jora tei hwnkhe ang nongni kunu kok confirm wngjakya, norok kisa sai khwna rwkhe sao, norok bobo hai je mwnai wngnai nono ang rini namani nini bwkhao bobo hai ba tamo sana muchung. Kuno asa da sai khwna rw, mane nwng nano dara hinwi hai khe norok nang mil rinani hinwi mo hai khe ri hinkha nwng oro sok phaikha nwng tabuk tamo sana muchung ani bagwi. Tai nini logi ni sai rwng bagwi. Nongni support, nongni support no hwnkhe ang tongmano na, nongni support kwrwi hwnkhe ang tongnai. Chwng nini dara chwng thwiya chwng tongnai norok, norok joto, norok kaham khe tongkhe chwng support khaio. Chwng aino Norok jodi kaham khe tongkhe chwng support tongo, nong dara hisabwi. Chwng sudu aino thango aino. Nong support nang hwnkhe ang tongnai, nong support nang hwnkhe ang tongya, ang kaisa sajak, bini tongmani change khaikhe ang tongmaya. Tabuk duty to bo ang si rwnai belai duty, agaro se khainai. Bo, norok tamo hwn tabuk. Kagya mwnai. Ang je ang bujakha, abo se kha kha bo. Hwnkhe tabuk tonglai sinai norok kaham khe no. Bini tongmung khikrang khe ang tongnai. Paper work khainai. Tabuk bo khunju kukti khai tongo hamya. Ang nokno miya samaya, yang nogo yang twi thwi yang rok. Hwnkhe nwng to nwng je ano dara hinwi ri hinkha nini bagwi. Mane ang omo hai khe lachugo hajal phano, nono ang bwlai khe thepai ri mano hwnwi. Hai phano mo isun jarwi norok malaiya tongma bai mo hai wngkha na. Abo dara ni bising hai haikha. Je tomung hai tokhe tabuk khe jodi nwng jodi bihik bwsa samani hai khe nini bai tongnani bo sibo. Omo nwng bo kere bo si. Bo si jodi wngkha khe chwngno nono chajak ya wngnai. Ya khe nwng ulta taisa chwngbo return action najagwi mano. Nwng omono right okay wngnani bo sinani sikar khaina. Tei kun sanna muchung chini media. Ang sanani muchung ma khe tamo tara song khe phaima bai bono wngma bai belai no hambai. Ani bwsa bai bini ma no. Ang bwsana bwswk obo sai tuk to. Bui bai rang sanna muchung. Hapung sakung bui bai rang sanna 10,000. Khana rogo sanna. Obo sai ta ang bwsa ma san bai joto bai manya. Tara khe phaima bono no hambai mali bai. Aboni bisingtwi no tabuk ang norokno mas kaisa jor tei chanani room nawi rwnai, duty ang no rwnai. Norok kaham khe tonglaidi, ta kok ta banglaidi. Jodi norok mo haino taisa wngkha khe, nongni chwraini bobisot, nong chwraini se nasigwi bobisot. Ang bobisot sini ya, chwng o yongno nugwi dukhu nango. Nini tomung, bini tomung nugwi. Omo hai chaya jibono tangwi mo hai. Aswk kaham bai tini se hwnkhe phaina tamo khaina ba. Tabuk mas kaisa ang nokni bagwi gosio, ang duty rwnai, room bo naijak, norok tabuk okay hinwi gosika, room o saibo shift khainai norokno, hati hati jotono ri rwbainai ang. Samkha? Wngkha nale mwnai? Ha? Yang nasigwi sar kisa. Hwnkhe Samir nono ang tei kaisa haino hai jora mana phikha. Nwng mohai kebo no help santhani kebo rang rok sanjak wng khna mani bwswk jotoi kubui? Tamo kubui kok dada. Bwswk rang sanjak saboni group bai? Amo Tripura Foundation ni group. Tiprasa People Foundation ni group bai nwng 10,000 rang sanjago nini o samung no nini bwrwi no rwtugwi kha hwnkhe 10,000 rang ma rwnai hinwi sanjago. Hwnkhe norok jotono khwnai mankha na bini nijini khuktwi no bo tam saka 10,000 teka rang. Nini bwrwi no rwtugwi kha hwnkhe chwngni group o, Tiprasa People Foundation group o chwngno 10,000 teka rang ma rwnai hinwi hino. Hwnkhe tabuk chwng le rang si naiya, nono si chwng rang room bara rok riwi, duty rok riwi, nono si pura mas kaisa chanani bagwi chwng ration tini tong bwla sa. Nwng aboni somoni tam sana muchung? Ang khe khaima bagwi belai no hamya nang dada. Aswk din rwtugwi manya, dag rwtugwi ma phaiya. Nabon, belai hambai. Kaham khe tongbaidi, kaham kwrwng tongbaidi. Chwng aswk naio. Chini borok mwnwisu, chini dophani bagwi. Kahamni bagwi khe chwng tongo. Kintu hamya hwnkhe nwng sure action najaknai. Amo kaham khe tong tong bwle. Aswk kok. Do. Nakon. Hambai. Hwnkhe teisa hai jotono khulumphikha. Khulumkha.